wedi'i Donna a dwi'n myfyriwr trydydd flwyddyn ar y cwrs Astudiaethau Plentyndod a Ieuenctid. Penderfynais i astudio yn Mhrifysgol Fangor oherwydd y camoliaeth oedd y cwrs wedi dderbyn o ran darlithwyr, cynnwys y cwrs a hefyd y canran uchel y myfyrwyr oedd wedi mynd ymlaen i magu gyrfa yn y maes neu ehangu ar ei astudiaethau. Trwy ymgymryd ar cwrs yma, mae gennau dealltwriaeth gadarn o phrofiadau cyfoes plant a phobl ifanc, yn ogystal â materion berthnasol o safbwynt seicolegol, addysgol a gymdeithasol. Mae'r modiwlau yn amrywiol ofnadwy a felly mae'n bosib cael dealltwriaeth mewn sawl maes, enghraifft iechyd meddwl, hawliau plant, ymddygiad, cymdeithasu ag addysg. Mae ambell i modiwl yn cynnwys treulio amser mewn sefydliad addysgol a felly treiliais i amser mewn ysgol gynradd yn ogystal â sefydliad cyn ysgol, lle gyfais brofiad ymarferol a dealltwriaeth o sut mae plant yn datblygu yn emosiynol, yn addysgol a cymdeithasol. Hefyd, gefais ymwybyddiaeth o sut mae ysgolion ac asiantaeth allanol yn adnabod a cefnogi plant sydd angen cymorth ychwanegol a sut mae nhw yn pwysleisio a wneud yn sicr bod llais y plentyn yn cael ei clywed yn wastad. Mae'r darlithwyr ar y cwrs yma yn anhygoel. Mae gen bob un brofiad ac ymwybyddiaeth anhygoel yn y maes maen nhw'n ei ddysgu. Maen nhw wastad yn annog ac yn cefnogi ac yn fodlon i fynd yr ail filltir i sicrhau bod pawb yn cyrraedd eu potensial llawn. Byswn i'n argymell y cwrs yma i unrhyw un. Trwy cynnig nifer o dadleuon diddorol, dwi rwan yn medru edrych ar bywyd o safbwynt plentyn, yn ogystal â sylweddoli sut fedra i wneud gwahaniaeth i'w profiad a'i datblygiad nhw.